Langit sa gabing maligalig ay walang alaala ng naglahong saya. Sa lansangan nagkalat mga dahong lagas at ang hangin umiiyak. Kalpasan iti panaglabas iti aldaw bulan ket itaman nga kunada no daragsak at damit liday ket itaman nga rod nga naawat ko iti surat iti maysa nga iti inagapuri iti naganna kanyak nga isuda mailiw da kanon ket itan keda babaen nga rod keda siya deta gundaway hanang anak kitakit nagawi da nga rod ket dita nga isuda keta inabrasa da anap nuan iti ladingit ngem saan nga ladingit nga deta no diket ladingit nga iso iti ragsak da apan nakakita damit kanyak agsipod ta siya keta may saak langin iti puder da tari iti talo kakapsat ko addadan iti layasan ngem di tangaro iti panagtultulid iti aldaw bulan ken taw enin tultuloy ko lat tangaro iti aramid ko na panagaro iti bigan tamno ti kasta mapanak met makigasang-gasat manen di tanga adu iti nakmet nas nastrek at trabaho ayat kula eng agbyag met iti naganna kanyak na panak pa simrek iti makungkunang ni ditoy naglako iti icebuko ditang ragsaksakribisyo aklat damit ngem naragsak lat agsipod ta adamot iti dumket. Panak pa naglaklako nga ro ti selupin iti bigan ingi dita selupin ngem neta talaga nga napintas met iti aglaklako agsipod ta damet pangalam iti pangaldaw-aldaw halay nga deta adupay iti bambanang inag met nasnastrekan iti Ribas Marketing dita pay Ribas ni Dr. Ribas na panak pa dita nagdrive nak met iti hospital na iti itabigan ket dita met nga nagsakripisyo aklat ayat kulang met nga magdanak iti trabaho. Hanak nga ron nga nagbayag ket itamanen nga napanak iti makungkuna nga Johnson Marketing tapno ti kasta mapanak manen agtrabaho nga itinak panagtrabaho pudno nga dita driver manen tinak inaplayan ket dita halay nga driver no diket dita pay no diket aglago pay ti aga sa ti detang gundaway gapu nga rod iti deta manen nga gapu tadyak mapneg simrekak mani iti makungkuna nga Venus Bakery and Restaurant ket dita iso iti mayamatmaton ni Apo Cornelio Lim ngem na nataymaten ni isunan iti anak na damang kura iso da iti kwamit iti panaka magmantener iti detang nga bakery di kete puno naabot kumot iti upat nga taon keta puno nga iso pa iti daytoy nagnadamitak ta nga solar gapo iti kinarigat iti panagbiag kidito yung road nga talagang maala ko matibang ko dito yung dagang singem babaen iti nak panagan anus panagururnong babaen ti kaasi na puyos di tamet laeng ngasiak kun nagpagpakaasi iti nagan na kanyak awanen nako di sular tayo alandan iti bangkong na
nga nasyanak ang kadakwada kaya dita nga ron may iti basit nga urnong ko dita nga ron nga inruar ko na matikasta ayat ko lang nga iti makungkunang nga solarami kaya dito yung inak met may talo kumawin no saka sir kaya babae di kasi na puyos dita nga nasakat met laeng kaya dita nga yaman dari iti naganak met kanya kag sipod ta nga numampay dita trabaho nga iti trabaho kaya puno nga nakaited met iti dakkel nga pakalagagipan. Iti nga road panangunor ko nga mapan iti pagtrabaho kag iti Venus Bakery ta mga road nga timmalyawag iti tingkanawan nga bangir nga dalan kay ditaman nga naimaldit man iti maysa kanyak met nga siya dayag kay ditaman nga agtaktakat ay di ka met gayam nito kung wala kad nga gayam isuna kalugarak met gayam nga nagragsaka kay isuna met talaga nga isuna nawibuyugan met iti ragsak iti rupa na kita kay ditaman manay naglabas iti bulan ken dawen dita isuna nagbalina nakasmaysa nga kayan ayat ko ditang daway kita talaga nga karubak met lang sinagbalin na kayan ayat ko. Nagbalinan ni isuna iti kayan ayat ko kaya nagawidak nga ro dito lugar me kaditan nga natinungan nga ro iti ingkam panaga kasar kita puno nga nakaya imimbag na puyos ni kanak iti kapis iti pusog nga napnuan anos ken ayat nga agserbi met kini apuyos isuna may sama nagserserbi kini apuyos ng ditaman nga nasapangin nalan ni apuyos nga puno nga no datayo nga anak na no alain na tayo awan iti mabalinan tayo agsipod tani Apo Diyos puno nga isuna ket awan iti mabalbalinan tayo no isuna ti aggaraw iti biag tayo.